Gon le hin, eipi pi talou. Chuphat na hi, amaho hi, aboina jo ti, in hetsah nauvin ka ta hi, chana hi kahin jui ti ti e. Ka hi, kahung hun le hin, tu ka rom ka pa ko na hi. Ka lungthim a hi khatvei hi kol kit le, kati hi kakiti mong mong hin, mani. Ama koma kasei hin, ka pa koma chu. Henge kol kit na ti, khatvei ka kol kit le hin, eipi pi talou hin ka ho chu. Khatvei chu masanga, kakihou masa pon va chu, amaho hin, Hengbung ka pha tauve ti, sa petrol pump a chu ama chu. Hengbung ka pha tauve ti, la chu boina umlou na, kahung hun. Kahung hun le hin, ka rom a hi, lamkoi a ko. Hile hi, tila hithei lou, thei pei pei tila, mi li lam tila chu, ei chu kha mi. Chuphat na chu ka kha ma, tila, thei dia, tila, pat na te na hi, jo, tila, thei dia, ka tila na. Arunachal langa kona kahung he tai ka kisei le. Kasei hun, ale ji mong mong um talou gari jong chu ka naopa he, ka pali chapa he, ka kile banga chu, le ji mong chu um talou. Chuphat na chu, adih lou si kan sei lou, cha kona chu, in bo ka na. Khatvei hi in bo ka na tin. Bo jong chu hi. Hung kilou sa ji ho ko hin. Ka ko, khatvei hi ka an tha ko hin. Cha chu, jong ni. Ka jouse ni ja chu ngaidam ding e. Nangho, thu jong kihe lou, nangho, nangho, sa jong kihe lou. Nangho, noisena kibol jong hi ding poi e, ta, ngaidam lou hi ka kile thum kit e, amaho chunga chu. Chucha ka kithum a chu, khat le ni chun, amaho lah a chu khat le ni chu apha jong chu um nai. Ni ni vang chun. Khut lha go dit, khut lha go dit ma koi bol ni. Hicha, hotel, hicha Nepali ho hotel a i kai doh uva chu. Sum ho hi an, ka Aadhaar card ho, ka pa, gari lekha ho, abon a i lah pi u tai. Phone jong hi i lah pi u. Phone jong hi, airplane mode a ban, i ban koi sa an. Cha hi, sum lang hi hung chu hi. Apatna pen a hi 5000 an ti uvin, 5000 hi. Henge ka gari tolna man jong 7000 hin kila ka, min ni so ti pon le, ta ka sei le. Hichu charge lah na hin nei kit uva amaho hin. 50000 hin sei ve kit ahi. 50000 kona chu ka tao hon a keini hin. I lhadoh diu po po le ta hi. Ka tao hon a. 30000 hi, 30000 a hi kahung kinop to. Ale 30000 chu kei account a chu la 10000 bou um a. Jong chu gari lah na man chu hi nalai. Hicha hi 10000 chu ka upa hi ka kol, Len koma hi ka kol le, kol le hin. Sum jong chu pi hi vin le, pi jong le chu na thao ko vin te chu tina. Ei vang a chu pi jat sung a chu sum jong chu. Ei lha diu po po le, ei lha phot phot diu po le hin kita hi. A sum jong chu nei le nei lou thum lou ka nu koma hi ka hin kong le ka nu hin. 10000 hin sei hin chu nen. Cha chu sum chu ka pi hon. Sum chu ka thot jou hon a hung hi, ka kihou hou hi, aman, amaho koma hung hi, amaho hung chun, a Pathen hou thu ho hi, thu lang ho hi, asei jing din, asei chu lang ho hi, keini joh chu, ei chu tin lam pum ho hi, no, na thi leu kithi ta ho hi, kihong, mi, na mat din, na le leu, tia ta hi, no, bol ho, bol ta hi, keini chunga chu, kita chu, ka se lhouna chu inei ho hi keini chu. Chule, hicha, ka kihou, hotel a kona chu ei kaito uva, community hall tabang khat a hi, ei tousah kit uva, chu sum ei thumsah ding kit a. Sum ka thot jou uva hi, ka kihou chai uva hi, amaho hin, ka hung thah diu nahi ei ti pau chu, ei kaito ve kit uva chu mun chom langa hi. Khosung lang hi daha, mol chung hi dei ti chung hi ta, ken di uva hi. Ei kaito ve kit u. Ka masanga chi mi thum ho chun, Olmo hon hin la ho, hostage a mi akiman eini ho, aum nai a tahi asei sei na. Ale, ka nunga ho, ka nung, kei nung chu khat a hin mi khat in eijui, ka masanga khat, ka masanga, amaho mama khat, ama masanga le ka loipa a, masang pen a. Mi ni ni a hi ei um poi. Ka nunga pa hin, ipi asei em. Ka nunga pa hin, tuni hi na vangphat ni hile meichang jat in kikap in, chipon nate anti. Hiche asei chun ka lungchang chu, ka tijat toh, ka lunghan toh ahin kom in, ama chu so so, kiso tan te ka tia. Ama chu khatvei chu kahin khet le hin, atu khet ta, hichan chu kahin ama, kahin boh boh a chu kahung jam pei le. Ka nunga pa chu ka loipa chu hung jam got, ahung jam got le hin, amat dan, mi ni chu kithoa aman chu amat dan. Kei chu ka hung jam chu le. Hon la a hi ka lhai kha kit, hon tho hi ka o kit. Lampi chu kihet talou, lungvai toh, gilkel toh, gilkel toh. Ka lungvai phat a lampi chu kihet talou, hon a ka hung o a chu. Aman jong hi ka kisen to pi ta, ka kisen tho ta chu. Bol le kihet lou phat a ka kisen tho a. Na kingam hon jong hon ta, ta hi ka cho tho hon ta chu amani jong chu. Amani chun kei chu i don pin hon talou hi meithal jong chu ka dal hon ta nia. Hung langa chu meithal dal chu, dal jong chu ka chi hon. Ka cha ka chu kei chu ka hung kivel lou, kei na community hall chu ka vel a. Latrine ko hi, mi community hall latrine ko hi ka se, ka kise. Sina chu chomkhat pi chu ka um tin. Pung makhai ho pi la chu ka um le dap ka thoh jou lou ding kihet kit phat na chu, ka pung kia ka chet phat na chu, tui to, mi kisel chu. Dap ka thoh jou lou, kit lou phat na chu, ka hung kipat lou kit na. Ka hung na kan kiman a. Pathen na, nangman, ka lampi. Nei nang ka in ka tia, Pathen koma ka hung kiti ta. Cha kona chu. So tan le ta hi kong kipat doh kei chu. La, e kwa kong kisel a kona chu. Masanga chu, sumai thum sa ha hi, ka upa hin, ko le hin. Assam Rifle ho number khat jong hi pi hin den chu. Chupa koma chu ka location hin sum thum dan a hi koma, ama koma chu. Ka location hin ka kisel hin, ama chu ka kinep pi, sipai ho chu ka kinep pi. Nung ho doh te na ven te ta hi, chu chu ka nga le, chun kwa chu ka nga ngai. Kinem ta ma chu, amo chu kinem ta ka nga pi hin. Pung makhai pi dap ka chu thoh phat na chu, dap ke thoh thoh na ki khoi, a ki khoi ba jo le ka kikai, ka kigel doh kit phat na. So an ta Pathen koma kong ki ta, kong ding doh, kong kal doh kit, le chun kwa kona chu. Kong kal le chun kwa kong kal na chu. Cha chu kong doh a. Kong doh a hi, a khosung uva chu. Mol chung langa ka ga ve kal kit le hin. Lampi highway kum chu thei jong ta ka kal kit le hin. Nupi ho, an kikhom vai na hol le lou ta chu kei chu. Ka jao chu, het pha jao chu, nupi ho. Ei mu mu a chu direct a chu la sei nom lou, ei chu ti ko jao jao kei chu. Kihet mo sa ta hi kong, ka nu he a ka nga le hin. In chu ti jui pe pha ba chu. Ka lampi mama, ei kai tum lang lampi mama, ka dal a ka thai chu le hin. Koima an um lou vang phat pi a koima an um lou, ei chu na cham lou. Ei vang a chu a kolte, ei puilut nau kolte chun a hinkho uva hi ei chu ti vat nau. A lutna chu ana vat kei u kol hong chun a pan, ana kithopi u dan chu dan chu. Ka chi, ka lutna hi koima an um lou ta a chu kol hong chun ana, ei na mu uva. Kei hi, langa hin kilai le hin, langa hin, ei bom, ei na bom din tin, an kibom din, langa jo hin cham din ta hi. Ang ho lang jo ko ka le ju, kena ko hi ma lang sai ko. Langa ko, ke to thabei to thei thei chana chu ka thai thai a. Highway chu kijui jui jong le thabei to, amaho gari um thai le um chu ka an kit lou le ta hi. A viang ho viang mama khat na hi. Power station a kiva ko ka, lai veng a ko ka thai su a. Latrine khat na, Milong ho latrine kot khat na vang khat pia na kihong kit le. An kihong kit ni tin cha chu ka kisel. Ka to ko ba. Ka to ang chu jam khan kimang chu gari. Ei chu kihol hol jong hung lut ti a pot ti ka la hi kipha pha jing o. Ai, ka in kom ve ma chu ka thai le le. Ka in mut ji le, a thai ve ka jam kha ka hung kha do le le mut na ti, mut na lom lo tho ka ngam ti biang ngam lo tho ka ngam chu te bok ni. Ka hung kha do pha pha le chun tao na ka man ji ja. Ka kisel na hi, tuni pha hi nei huhdoh teitei tai Pathen koma hung tao jing te. Vang khat tia jingkah jong chu, jingkah lang jong chu. Kilha ho sung sese a chu amaho va le le a chu. Uicha ho jong amaho chu, uicha ho chun amaho chu ahap hap jeng a. Kei chun Pathen in eihuhdoh na jong hin tin jingkah kahung doh a chu koima chang ana um tapon vang khat tin. Lampi ho. Kilha chu kache doh na di ho a chu ina chang na hin tin. Kahung doh a chu lampi highway kahung doh a chu uicha khat chun in hap goi nei vangin ipi. Kataona chu Pathen in eisanpi ahi ti kagel a din. Uicha ho chun eimu vangin koima cha, uicha kiti a cha kiti a ho mo mo hin kahung doh a chun. Chuna kahung doh le, ale, kahung doh doh a hi, public carrier khat hi hung pei pei kit. Hiche public carrier kolte ni koma chu, kolte ni koma chu. Kakhut jap tha gari, alampi lai tah chu kakhut jap tha ni pei pei nen ta hi. Kahung kithum a, kahung kithum le na kolpa hin. Tol driver, gari tolpa chun, nang hinkho huhna, kei hinkho katuh nom poi po a, ita, eihu kha ngai gari. Akhut na chu kachuti khai jeng an tol. Khatvei hi an tol man ta chu gari kang chunga kading a, malang kang chunga kading a. Gari an tong a, a kong a ka chu kikhai na, ni te te nen ta kong kithum a. Cha chu amani ang hin. Ahile, achunga, koiman nan jui lou, nan tai lou. Koiman ei jui poi, mi koima akham lou, um nai poi. Koiman ei he poi, ka tai ka sei a. Hita ka sei phat na chu chunga kal le in ne ta. Dashboard chunga ko ei lup sah tho. To, ei to sah, ko ei lup thei a. Ka siam to. A lup to ko ko wa. Senapati chan chu ka hin chu. Senapati ji a hung chu amani chu. Pei, pei, pei ji be chu hin na ka ni amani chu. Senapati chan chu ka jong ka hin hin ding. Ka chi ding lou le ta hi. Trans Senapati ho, shopping mall trans chan kai tha hung. La ko na ko min na wa chung ho, wa chung thai dan ni chi, chi thei ni ta ei sei han amani hin. Min ei kithopi ma le wa ka ti amani sei sei sei. Ka ngai a la chu ka hung kum ta a. Tha ko na chu police station, police station ka jot masang a chu ka in ka te ka nu ho ka in ko le a hin lou le. Ana, ka thum na ding ka ti doh uvin. Police station a ka tahsan le tai kilung, ka kilung to behseh jeh uva chu. Ana, ka min an hi to. Jeh a chu ka kidoh to masang a. Police station chu thei le, le army ho chu. Sangaipa ho chu public te la chunga chu nga dam ti ka ta chu ka kidoh khom ta chu. Jeh a chu ka nu. Yes, oh, CO pa, ei ni ho, pa, sana ka ti, police station a chu. Yes, ti pa. Yes, pa, ei ni he ti pa a chu. Ka lung chong na va do man tin. Tiang a kong thei thei, ka gil kil de vang a, ka lal de vang a chu. Police station chu kilhung po po hon tai ka va thum. Ka va thum de hin. Koima he na tho lou lai he police station a he pung li na lai he chang chu. Jingkah chu ko ai ken bel a ka pung thum na lai. Koima he cha kang lai. Cha chu police station ka hin lut na chu a gate uva hi a khat ni khat seh seh na tho. Gate na ho khat na tho. Ama koma chu ka sei got le. Ami dong hi kit cha ka ti le kit na ka langa CRPF mi thum to. Ti chu ho koma lo ka sei masat. CRPF ho koma chu ka sei masat. Ka hung, a hung jang ka hi ta ka sei le hin. Amaho jo chun. Chupa koma ka sei ne, sei ne, ama cha boi ponte ati. Chupa koma chu ka sei le. Mi dong ho ma ma. Ai ma cha chu ka sei ngam lou vang a chu ama chun. OC pa thu ka phah phah na chun ei hin ko sei. OC pa ta, SP pa ta. Ama thu ka phah phah chun ei hin ko sei. Ama chu tho, OC pa ti ma chu. OC pa, ama chu tho, ama tho chu ngai nei ti ama. Chu, ka nga, ama tho chu, ka nga, ka jingkah CRPF ho ko ka na chu pao jong ka pao thei lou ta, ka gil kil to ka lal behseh jeng a, pao jong ka pao thei lou, ka dang ka bai. Ka chu pa chu tui don da mai tia, tui sa ka don. OC pa tho chu ka nga. OC pa hung thao ni, sot tah hi nga sah nalai. Amo nang hi, jan tah duty. Ka chi ji uva chu, koima tho jou lou he ti uva. Duty chu nung uva chu na chu hong uva. Ja chu, koima tho jou lou. Amo hung tho tha hi, sot tah hi, report ji ding a hi nga sah. Jingkah ka chia chu, Police ho, ei ni khat ana um nalai. Ama um jeh a chu ka lungmong lou. Kangpokpi ho ka het a ama chu ei ko sa ke ni. Call ho chu na ro, Milong ho chan. Ka nu ho ka call jong chu ei pi, phone jong ei pi ji lou. An pi ji lou. Ka tao phat la hin, ka am hi ei kihou sa an sa. Amo ei kihoupi masa ji va, va le kei kihou sa ke jing la. Ka sei jong chu amo ei hil thu ke jing la. Hiche a chu, akicall phat le, akicall, akicall pi phot phot nau le kati ahi. Nge ho sei sei, ken sei na nge ta hi kasei a. Kan call phat le keima, keiho pao a kadei dei chu kakisei kit ji. Amaho chun, kei chu, alungthim u chu kadeimo na khat chu, hiche a, eimi ho ahung tauve nanti, eimi police ho ahung tauve nanti, nanti kahet na pat na chu. Hiche a pat na chun, ami ho dan u jong kikhel jeh in. Kei chu kakisolmo cheh cheh, katijat cheh cheh. Police station ahi vang a chu, amaho umna lhang a, highway toh kinai chu khat ahi toh. Ahung ngen ngen, ahung ho jouse ahung dong ho ngen ngen ahi toh. Kalungthim chu, kachol man le la, bu jong eipeh u, bu jong nen eiti u. Bu neh man a, lunggel toh, lunggim toh. Ikiselna, nam tu gei a um nalai toh, hiche a bu neh ding lung a um thei lou. Gil chu la kil mong mong a. Kha langa chu, bang phat pin. Kapi Niamtin ama chu, ahin tu jo lun sina kati, Guwahati kache e ti ama chu. Guwahati a kona chu, minong ho khat in ahin bolpi in ti ama chu sina kati. Police station chan chu, hung kilhahsah. Ama jal a chu, ama khohsahna jal a chu, kei jong chu hin po kha. Chuti da le ama chu um da le, kei jong chu hin nalai diu kati cha. Ati jeng tia le, sun a jong chu amaho chu duty a hi chi chi jong ta chu. Kadoh doh jeng, akigot sih leu hin, achi doh sih leu hin, kadoh doh jeng. Iti le hin thah thei diu ham tia kadoh doh jeng. Amaho chu khat khat veve le chun. Kangpokpi langa duty chi ding hung um hin, ding le chun jao le, eiti ji ve, ei thamun ji ji ve. Lockup, kakoma chu lockup ma mi, lockup kom cha khat a room ma chu kei chu ei umsah. Pon pha ding khat le pon sil ding khat le ipi a chu chu ka imut na ding ma ta chu. In ko diu kha chu ka nga ka nga. Hian tin hin, aman hung doh. Ahin ko doh a chu aman. Kei jong hung ko ve pa chun. Ka hung ka hin phone na pa chun. Pa chun hung ko a. Kan ji le. Ka min ho tha ve hin la pi ve. Min ho, address min ho ei sei pi ve. Chu, Changhoubung chan kahung thah ding ahi tin, Changhoubung a kona min line a kihol ding ahi tai. Hung thah uva, amaho chu police mi thum hung thah chan, Bolero a hi hung thah uva, kei toh min thum chu. Chu police ho toh, kei na hung, Kangpokpi police ho, Changhoubung a police